Хайырлы сәғәттә эфирда Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында. Районда урындагы башлангычларга булышлык итү программаһы уңышлы эшләй. Халым инспекцияһы суд приставтары менән берлектә халым түләмәүселәр адреслары буенча сираттагы рейд оештырды. Лето сауда күңел асы үҙәгендә яшь таланттар конкурсының финалы үтте. Урындагы башлангычларга булышлык итү программаһы республикала уңышлы эшләй. Проект буенча юлдар төҙөкләндерелә, халык эсәр-һыу менән тәэмин ителә, балалар һәм спорт майдансыктары төҙөлә, урамдар яҡтыртыла. Халык төрлө проблемаларҙы күтәреп сығып, урындагы хакимиәт эшҡыуарҙар менән тығыҙ бәйләнештә хеҙмәттәшлек итеп, республика хөкүмәтенең ярҙамын алыуға ирешә. Урындагы башлангысларҙы яҡлау программаһы республикала 4-нче йыл рәттән уңышлы ғәмәлгә ашырыла. Ул бигерәк тә ауылда көн итеүселәр өсөн ҡулайлы. Ауыл ерендә бик күп күләмле эштәрҙе башҡарып сығырға ҙур мөмкинлектәр бирә. Уға керергә теләүселәр һаны ла йылдан-йыл арта бара. Ишимбай районында программа нисек тормошҡа ашырыла? Был хаҡта киләһе яҙмала. Урындагы башлангыстарға булышлык итеү программаһы үҙ һөҙөмтәләрен бирә. Бағыусылар республика һәм район бюджетынан бүленгән аҡса төрлө маҡсатлы эштәрҙе башҡарып сығырға булышлык итә. Программа сиктәрендә ауылдарҙа объекттар төҙөлә, майдансыҡтар ҡорола һәм башҡа саралар күрелә. Урындагы башлангыстарға булышлык итеү программаһы быйылда муниципаль районда уңышлы үтте. Уртаҡ маҡсаттарға күмәкләп өлгәшергә тип халыҡта дәрәү йыйылды. Улар үҙҙәрен борсоған һорауҙарын күтәреп сыҡты. Бына мәҫәлән, Хайран ауылы биләмәһендә үткән йыйылышта халыҡ Хажы ауылын күптән борсоған һорауҙы, урамдарҙы яҡтыртыу мәсьәләһен күтәрҙе. Халыҡ башланғысы менән алып барылғас, тиҙ генә инициатив төркөмдә булдырылды. Йыйылыш бик йәнле барҙы, бер фекергә килеп, ауыл халҡы урам яҡтыртҡыстар ҡуйырға булдылар. Этҡол ауылы биләмәһенә ҡараған 242 өйҙән торған Уразбай ауылы халҡы ла күптән инде яҡтылыҡ көтә. Шуға ла урындағы башланғыстарға ярҙам программаһында ҡатнашып, халыҡ инициативалы төркөм билдәләп, уңыштарға өлгәшергә теләй. Ошондай уҡ йыйылыштар тағы ла Байғужа, Урман Бишҡаҙаҡ, Ишәй, Петровск, Янырыҫ, Маҡар, Көҙән, Әрмет, Скворчиха һәм Верхотур ауылы биләмәләрендә үтте. Әйтергә кәрәк, һәр ауыл биләмәһендә борсоған һорауҙар хәл итер проблемалар етерлек. Халыҡ үҙе лә урындағы башланғыстарға булышлык итеү программаһының файҙаһын яҡшы аңлай. Республика тарафынан бүленгән аҡса ауылыбыҙҙың проблемаларын хәл итергә йүнәлтелһә, беҙҙең өсөн бик ҙур ҡыуаныс булыр ине. Беҙ был программаға өмөтләнәбеҙ, шул маҡсат менән йыйылдыҡ бында. Муниципаль район урындағы башланғыстарға булышлык итеү программаһында 4 йыл рәттән ҡатнашып килә. 2017 йылда проектта ҡатнашып, 13 ауыл биләмәһе еңеүсе булдылар. 3 ауылда спортзал, 4 мәҙәниәт усағы капиталь ремонтланды. Маҡар, Урман Бишҡаҙаҡ, Восток һәм Ҡыяуыҡ ауылдарында һыу каналдары эшләнде һәм Верхотурҙа урам яҡтыртыу мәсьәләһе сиселде. Уҙған йыл программаһына ярашлы балалар баҡсалары, белем биреү усаҡтары һәм мәҙәниәт йорттары ремонтланды. Шулай уҡ күп кенә ауылдарҙа урам яҡтыртыу мәсьәләһе сиселде. Һыу селтәрҙәре һәм юлдар ремонтланды. Ағымдағы йылда ла халыҡ программала әүҙем ҡатнаша. Йылдан-йыл йәмәғәтселектең урындағы башланғыстарҙы хуплау программаһына ышанысы арта бара. Быйыл барлығы 14 ауыл биләмәһе проектта ҡатнашырға теләк белдерҙе. Алина Садриддинова, Илнас Биккужин, яңылыҡтар сығарылышы. Халым инспекцияһы суд приставтары менән берлектә халым түләмәүселәр адреслары буйынса сираттағы рейд ойоштырҙы. Рейд барышында белгестәр транспорт, ер, мөлкәт халымдарын ваҡытында түләмәүсе граждандарҙың йорттары буйлап йөрөнө. 2017 йыл өсөн миллеккә халым түләү срогы 3 декабрҙә тамамланды. Ваҡытында түләмәүселәр ҙә етерлек тип белдерәләр ведомствола. Рейд барышында 1,5 миллион һум аҡса йыйылған да инде. Рәсәй Федерацияһының халым кодексы буйынса бурысланан тейешле сумманы мәжбүри түләтеү ҡаралған. Шуның өсөн ваҡытында халым түләү күпкә отошлораҡ. Ошо көндәрҙә Лето сауда күңел асы үҙәгендә йәш таланттар конкурсының финалы үтте. Сарала вокал, тасуири һөйләү, бейеү, театр сәнғәте йүнәлештәре буйынса ҡаланың төрлө мәктәптәренән һәм ижади коллективтарынан һәләтле балалар ҡатнашты. Сығыштар береһенән-береһе сағыуыраҡ һәм дәртлерәк булды. Тамашасылар һәр сығыш яһаусыны көслө алҡыштарға күмде. Шулай уҡ төрлө аниматорҙар байрамға килеүселәрҙең кәйефтәрен күтәреп торҙо. Ойоштороусылар һәр ҡатнашыусыға бүләктәр һәм грамоталар тапшырҙы.
Олылар да, балалар да көтіп алған ғаилә байрамы яңы йылға ла күп қалманы. Был байрамдың төп бидәге ул яңы йыл шыршыһы. 10 декабрьгә тиклем Башкортостандың барлык кала һәм райондарында боз каласыктары асылып бетергә тиеш. Был туралы төбәктең Торлак коммуналь хуҗалык министрлыгынан хәбәр ителде. Башкортостан башлыгы вазифаһын вакытлыса башкаручы Ради Хабиров тарафынан балалар гына түгел, өлкәннәр дә байрамдың якынлашуын тойһын өчен яңы йыл мөхитен булдыру бурысы куелды. Муниципаль районда яңы йылга әзерлек дәрәү барды. 2019 елда каршылауга, халык өчен байрам мөхите булдыруга иҗатчылар бар күңелен халып башкарды. Төп шыршы байрамы майдансыгы тиз аралы әкият иленә әверелде. Яңы йыл каласыктары, хыргалактар, гомумән балалар һәм олылар рәхәтләнеп ял итһен өчен барыһы ла эшләнде. Хәзер Рәсәй һәм республика хәбәрләре тураһында. Башкортостан хөкүмәте транспорт сәгатендә 2019 елда авариялы юл участкаларында 62 стационар һәм 50 күсмә фото һәм видео теркәү комплекстарын куярга хәл итте. Был хакта социаль селтәрдә республика башлыгы вазифаһын вакытлыса башкаручы Ради Хабиров язды. Юлдарда кара таптар калмаһын өчен кәмендә 660 комплекс кирәк. Уларны һатып алу өчен бюджеттан тыш акчаны ялеп итү, дәүләт шәхси партнер варианттарын карау күзаллана. Тәҗрибә күрһәтүенчә, фото һәм видео теркәү камералары торган ердә юл фаҗигаләренең һаны кәмей. Киләһе елда федераль трассаларга кую өчен 60 камера һатып алу күзаллана. Ошының менән сыгарылыш тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарга тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Гипермаркет «Офисмаг». Скидки до 50% на товары месяца в гипермаркетах «Офисмаг». Кофе молотый «Лаватца» 269 рублей. Чайники металлические от 399 рублей. Экономьте с «Офисмаг». Какой путь проходит обычный мешок с мусором? Он либо сразу попадает в мусоровоз, такой способ называют бесконтейнерным, либо сначала оказывается на контейнерной площадке. Затем наши с вами отходы и везут на мусоросортировочный комплекс. Здесь их будут сортировать и выбирать из них полезные фракции. Это стекло, бумага, пластик, органические отходы. Позже отходы переработают, и они получат вторую жизнь. Ту маленькую часть мусора, которая останется, спрессуют и вывезут на лицензированный полигон. Это значит, что он не представляет опасности для людей и окружающей среды, и вредные вещества не попадут в почву, воду и воздух. Привычных свалок не останется, их рекультивируют. За всю цепочку движения этого мусорного пакета от контейнера до полигона будет отвечать региональный оператор. С января нового года в квитанциях ежемесячного платежа за коммунальные услуги появится новая строка «За оказание услуги по обращению с ТКО», по аналогии с платой за газ, воду и электроэнергию. Новая система обращения с отходами – это наша безопасность. Все мы хотим жить в чистой республике и сохранить ее для будущего поколения.